Lah den bau duduk bapikir, lah den tungkui den tilantangkan raso kabedo kok balai sadang cau iko pandang naran. Tibo sore undangan sakit indah kada PUB. Mengaco itu bana dak dapat minta anci, sedangkan adik tahu denai sedang taruni. Hati denai kini ndak bisa ditahan lagi. Allah salah 8 tahun rintang janji ke janji. Jika bukan deh hidup padih bacan doiko, denai pun indah niong membuang-buang umur. Walau indah barale kita mendoa saja, asalai dihalalkan di hati kolam wujud. Lah den bau duduk bapikir, lah den tungkui den tilantangkan raso kabedo kok balai sadang cau iko pandang naran. Tibo sore undangan sakit indah kada PUB. Mengaco itu bana dak dapat minta anci, sedangkan adik tahu den